Hi, welcome to Brain Hub. This is grade 9 physics lecture, electricity, resistor, power and energy. We are going to study resistor, state Ohm's law, know the unit of resistor, knowing the formula for determining the equivalent resistance of a grouping resistors. A resistor مثل ما عم نشوف عندي هون بال figure هو small cylinders have rings with different colors. هذا ال color عنده value، each value عندي اياهم بهذا ال table، اكيد مش للحفظ، بس كل ring means a value for resistance. فإذا Ohm's law هي relation between voltage passing across the terminal of a resistor and the current it carries. فإذا resistance بتتأثر بال voltage وبال current. كيف هي هيدي ال relation بنشوفها later on. Relation between voltage U, current I and resistance. عندي هذا ال table ماخذ ال voltage وال current. أول سؤال، draw the curve giving U as a function of Y. دايما U as a function of Y بدي أعرف إنه of I sorry، بدي أعرف إنه ال U هي على ال Y axis وال I على ال X axis. إذا بنحول هذا ال table، إذا بنحول هذا ال table ل graph بيطلع عندي هذا الشكل. بهذا ال graph طلع عندي line that pass through origin، وعندي كل value موجودة على ال Y عندها value لإلها على ال X. بقدر انتبه لشغلة، انه كل value باخدها هي عبارة عن U divided by I. أي value باخدها من هون بقسمها على أي value من هون، مثل 0.5 إذا بقسمها على 10 هي 0.05، أو إذا 1 divided by 20 هي كمان 0.05. بكتشف إنه كل ال numbers اللي أنا باخدهم بقسم ال U على ال I بده يطلع عندي same constant، لأنه هيدا ال line passes through origin، وهن هول ال two value هن proportion. فينا نحن انه ال Ohm's law هو ال voltage across a resistor، وال voltage U across a resistor هي ال product of resistance by the current it carries. لتكون عند ال relation U equal RI. بكل بساطة R equal U divided by I. هيدي ال relation تقدر تخليني طلع Ohm's law. فإذا إذا أنا عندي أي graph بدي طلع منهم ال R، باخد أي value وباخد ال value اللي إلها المقابل اللي إلها I، بقسمهم على بعضهم وبده يطلع عندي constant، لأنه هول proportion و it's a line passing through origin. يعني عندها بال math عندها y equal ax، عندها هيدا ال form of equation u equal r I. Grouping of resistors. كمان ال resistors مثل ال lamps اللي حكينا بال DC، كمان عندهم way of branching، عندهم يا اما series يا اما parallel. اذا عندي battery حطيت فيها اثنين resistance، two resistors، هيك بيكونوا series. مطرح ال node اللي بتنتهي فيها الأولى إذا هي ذاتها ال node اللي بتبلش فيها الثانية، هول series. إذا node عم تقسم لي اثنين، هول parallel. في عندي شيء اسمه resistor equivalent، اللي هو simply كأنه أنا هيدي ال battery ما عم بتشوف two resistors، عم بتشوف resistance كبيرة بسميها resistor equivalent. يعني resistor equivalent is simply the resistance of a single conductor، يعني resistance ل single conductor that can give the same performance if it was to be placed in place of the combination. يعني كأنه أنا شلت ال R1 وال R2 حطيت محلهم RE، وهون كأنه شلت أنا R1 و R2 حطيت محلهم R equivalent. طيب شو الفرق بين الاثنين branching؟ الفرق إنه ال R equivalent بال series هي عبارة عن R1 plus R2. يعني example هون عندي ال R1 100 وال R2 400. So ال R equivalent هي عبارة عن R1 plus R2، هي عبارة عن 400 زائد 100 500، وال unit هي إشارة الأوميجا تكون أوم. فينا نعملها هيك بال series. بينما بال parallel هي 1 over R equivalent equal 1 على R1 plus 1 على R2. ناخد نفس ال example قبل، R1 100 اوم وال R2 400 اوم. R equivalent هي 1 على 100 زائد 1 على 400. إذا بنكفي ال calculation بيطلع عندي، أخذنا same denominator، وصلنا لآخر جواب اللي هو 1 over RE equal 5 على 400. يعني بقلبهم لحتى يصير عندي R equivalent، لأنه أنا هون عندي 1 over R equivalent equal 400 على 5 equal 80 أوم. اللي اختلف عندي إنه بهالحالة طلعت أصغر بكتير مما كانت طالعة معي قبل اللي كانت 500. فإذا ال branching بيأثر على قيمة ال resistors. هيدي الفورمولا في أعملها بغير طريقة، وفي أحفظ الاثنين، إنه تاني وحدة بتكون R equivalent هي R1 times R2 على R1 plus R2. يعني هون بيطلع معي الجواب أسرع. فإذا ال R equivalent هي ضرب على جمع، أو في استعمل أول method، أو في استعمل دغري تاني method. تاني method دغري في اخد R equivalent equal 400 times 100 على 400 plus 100 اللي هي 500. R equivalent equal على 500 equal 80 ohm. هولي two ways. لحديت هون نحن بنكون خلصنا ال resistor. عندي بعد note انه ال resistor Ohm's law هو U equal RI و R equal U على I. إذا بدي آخد ال relation بين ال R وال I بقدر استنتج إنه كل ما كبرت ال I ال resistor بتخف، وكل ما كبرت ال resistor بتقل ال I. so هي هول inversely proportion. نحن بنستعمل ال resistor لحتى نخفف ال current. so وقتها بنحط resistor بنكون عم نخفف ال current بقلب ال circuit. Electric power and energy. بهذا ال chapter كمان هو هذا separated chapter بكتابكم، بس نحن حناخدهم ورا بعض لأنه just two formulas بنقدر نقطعهم بسرعة. Electric power، بهذا ال chapter بدنا نشوف ال relation giving the electric power of a DC current. ال unit of power شو هي؟ Joule's law يعني ال energy، وال relation between power and energy. أولا شو هو ال power؟ ال power the rate at which the work is being done in an electrical circuit. فإذا هي the work is being done in an electrical circuit is called electrical power. In other words يعني ال power rate of transferred energy. أي device هلا عنا مثل ال calculator، ال calculator لأنه هي هاي دايما حدكم هلا، إذا بقلبها ال calculator ورا على ال indication اللي عليها بكتبوا بشوفهم كاتبين number واخره W. W يعني watt. ال watt هي ال unit لل power. فاذا اذا كاتب لي 100 وات يعني هيدي ال rated power لهيدي ال calculator. so هي لتشتغل normally rate لل transferred energy بده يكون 100 watt. ال formula لل power هي P equal U times I. ال U بقيسها بالفولت، ال I بقيسها امبير، وال P بقيسها بالوات. هول list of devices موجودين عنا بالبيت، كل وحدة عندها rated power معروفة لإلها. يعني lamps عندي بالبيت في منهم بيجوا 10 watt، TV 200 watt، ال WiFi router 5 watt، ال heating 500 وات. هيك بعرف انه كل وحدة قد ايه بدها power، يعني قد ايه بتصرف كهرباء. نقدر نطلعهم من هول ال indication لإلهم. فاذا عندي بمطرح عندي بال bathroom عندي 10 watt lamp، عندي ال hair dryer 600 watt، ال electric shaver 20 وات. فاذا هول list of devices انا بستعملهم عندي بالبيت، كل وحده لها rated power مختلفه. Electric energy, all electric appliances receive electric energy supplied by the main and transform this energy into other form. يعني الغسالة تاخد electric energy، نعطيها electricity، بتحولنا إياهن ل mechanical force. كيف يعني mechanical؟ بتصير تتحرك وتغسل الثياب. فإذا كل ال electric appliances بياخدوا ال electric energy كهرباء supplied by the main، وبتحولها ل other type of energy. الدفاية بتغير ال energy اللي هي electrical into heat. ال formula لل energy هي E equal P times T، وال P هي ال power يعني watt، وال T هي ال time second. ال energy بتكون بال joule. ال unit لل energy joule اذا كانت ال power بال watt وال time بال second. بس اذا باخد energy equal P times T وباخد ال P kilowatt وال T بال hour، ال energy بتبطل جول بتصير kilowatt hour. هول الاثنين unit لازم اعرفهم. so joule وال symbol لها لهي ال unit J. Joule's effect. فإذا the flow of an electric current in any conductor is always followed by a liberation of heat. يعني أنا بده يطلع عندي heat منها. The transformation of electric energy into heat is called Joule's effect. فإذا هيدا التغيير ل heat بنسميها Joule's effect. هون في شوف devices اللي بيحولوا لي ال electric energy into heat. Joule's law in a resistor. كيف يعني Joule's law in a resistor؟ نحن عرفنا انه ال E equal P times T، ونحن بنعرف انه ال U equal R times I. كيف بقدر اعمل ال relation بيناتهم لأوصل لفورمولا تقدر تعطيني Joule's law in a resistor؟ okay، نحن بنعرف انه ال U equal R times I، وبنعرف انه ال E equal P times T، وبنعرف كمان انه ال P equal U times I. كيف اذا ببدل ال U ب R I. بصير عندي P equal R times I times I، P equal R I square. So هيدي أول relation بين ال power وال resistor وال current. مثل ما غيرت ال U، هلأ بدي غير ال I. كيف غير ال I؟ هي ذات الفورمولا بتقول I equal U على R. يعني P equal U times U على R، P equal U square على R. هيدي الفورمولا جبتها من E، من U equal R I، Ohm's law، يعني I equal U على R. إذا ما بنعرف نبدلهم فينا نستعمل دايما formula of triangle اللي هي، أو ال way of triangle اللي هي U R times I، دايما المضروبين تحت حد بعض وال U فوق. إذا بدي ال I هي U على R، إذا بدي ال R هي U على I. فينا نبدل باقي ال formulas. هيك بنكون نحن خلصنا كل ال formulas المطلوبين واللي ممكن ننسأل عنهم بهول ال chapters.